Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, kasus COVID-19 sané kauningin Bali ring tanggal 28 Juni warsa 2022 kauningin tedun, yéning saihang sareng rahina sadurungnyané wénten 77 diri. Rauh mangkin mawali nincap kantos 50-an diri. Indik pasién padem ring tanggal 28 Juni warsa 2022 nénten kauningin. Raris pasién padem nglangkungin pawewehan kasus. Nincap saking rahina sadurungnyané wénten 27 diri. Anut saking data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, pawewehan kasus kantos 54 diri. Dadosnyané wilangan kumulatif kasus COVID-19 Bali langkungan 150.000-an diri. Pinih akéh rauh saking Badung antuk 25 diri. Raris wénten Dénpasar 16 diri, Buléléng 15 diri, Tabanan petang diri, Gianyar kalih diri, saha Karangasem miwah Jembrana suang-suang wantah adiri. Kawéntenan kalih kabupatén nénten nguningayang pawewehan kasus, luiré Bangli miwah Klungkung. Selanturnyané pawewehan pasién kénak wénten 70 diri. Pinih akéh rauh saking Badung antuk 50 diri. Dénpasar nguningayang 11 diri miwah Gianyar sia diri. Jembrana, Tabanan, Bangli, Klungkung, Karangasem saha Buléléng nénten kauningin pawewehan kasus. Asapunika taler wilangan kasus aktif kantos 515 diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.